Topa nong hopih cih ziauziau pen zong baihzat lua hi ve i minam sungah. Pasian in hong hopih taktak teh leh Mosi te khawng ahih kei leh Pasian mite Topa na hopih taktak ciang a hopihna hang sih donga na zui thei uh hi. Tua mah bang khang kilumlet nading khawnga, minam kilumlet nading khawnga a hopihna om mahmah hi. Ei a bel hong hopih pen na puan nong piak ding hi. Na khi nong piak ding hi cih ziauziau khawnga kihopihte pawl bel a Pasian hi khol kei le kilawm. Pasian in khi khawng en lah het lo ding hi ve. Tua ahih man hih Pasian hong hopih cih zong telkan leng deihhuai sa. Maw, a hopih om kei a ci hi lo kai. Tua zong i kitelsiam pahpah ding hi. Tua zong om kei a ci hi lo. Ahi hang hong hopihna Amos bangah sim leuteh, humpi hawng le kua lau lo ding hiam? Pasian in mi hopih le kua tai lo ding hiam ci ve man. Pasian in hong hopih in maw, ci ziauziau a gen pen baih gen lo mahmah. Ka lawmpa na hong phone in cih tawh kibang lilian a pau hi ve tua. I Pasian hopihna zong, i Pasian pen dau lo lawmlawm. Tua khawng ahi loh ding deihna hi.